Sisa nag-wallet digdi love. Diyan na tal sound ta ka na. Ladies, ano masasabi niyo sa bride? Love, ikakasal ka na. Congrats. Mas chegando no baile funk, ela é a sensação. Com shortinho, bem curtinho, mostrando sua sedução. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão, popotão. Ai, popotão, meu Deus, popotão, grandão. Que popotão. Sa'yo madadaog, matagbag duman sa puno. Lagi ka rin. Sa ay, 20. At na yung 69. Hindi ako maswimming ang hanip. Nawawala man ng 10. Naman ako natin 10. Next site. Or the Sana tabangan mo kung maglaba. Sa M32, bingo! Quando ela dança, Bingo! essa menina senta pra caramba, essa menina. Hiling ko sa camera. Shout out! É a sensação. Pretty. Shortinho, bem curtinho, mostrando sua sedução. Pikon. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão, popotão. Ai, popotão, meu Deus, popotão, grandão. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão. Tagalog, Bicol, English. Wow! Ni hao. Meu Deus, popotão, grandão. Que popotão, popotão, grandão. Que popotão, popotão. Tapos nagabasigaw. Oh my gosh! Aram nakailat harap. Pero mo kasi si Carla nakakasakay sa jeep. Jeepney love story pala! Jeepney! Ito nakabot na pa. Ikaw nakatabi. Nasa extension. One look at you. Parehas kaming volunteer sa Gawad Kalinga. Gargado rin kami. Tapos, yan, nabisado ko siya. Tapos poon kadto. Permi na kami nag-meet. For you. Before I go. Kaya pala may tataramo na action speaks louder than voice. Ang pagkamuot sa tataramon kulang. Yan nagiging kumpleto sa gibo. Kaya ang pagkamuot, yan sa gibo. Kaya pag nagugurang na ang kuyan, sabi pagpipili. Kaya may kantang pipiliin kita araw-araw. To love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever For the past 6 years, almost roller coaster rides the relationship ka. May laugh trip moments, may iripian, may karugusan, may halong karudutan. Pero still, di pa rin mawawala si love. Kasi at the end of the day, sabi nga ni TJ Monterde, babalik pa din sa yakap. the way you love. Shield pa. It changes. Thank you, love, sa gift. Then ako magiging mabata. Wow!
Magagamit ko ni sa work. Thank you. Ika, Jamie na ako mo, si John Carl, na udigdig ko niya naman ito ng mga ugo. Susok sa pinagbubot ka ba lang simbahan na niya to? I get to love I love, see you at Chan. Tapos, feeling ko magayon ka sa akin. Love you. Ang pangako ko sa imo, bakot lang hunyan. Kundi puon pa man hanggang sa mga aldaw na maabot. Yaon ako permi para sa imo. Sa gabos na panahon, pipilion ko ang padangaton ka. Intindihon ka and magservis sa imo. Dawa masakit, dawa madali. Yaon ako. to love you. I get to love you. I get to love you. I get to love you. I promise to give you a home full of love, respect, and a strong faith to God. A home na uulian ta permi, aral daw, dawa pagal, dawa may pinag-aagid. Thank you sa maing sawang pag-intindi and pagpadangan. Thank you din sa family mo na tinuturing na akong kapamilya. I get to love you. I get to love